Qur'an ndi chinthu chachikulu kwambiri, mawu kapena buku a Allah subhanahu wa ta'ala. Zimenezo palibe chikayiko china chilichonse kuti muli phindu mu Qur'an. Kunali abambo ena ake achikulire kumawa dere akazuka akafika sala ya fajr amatenga Qur'an yawo ndikusoma. Nde kunali mwana so munyumba muja yeso anali ndi chidwi kuti ineso ndizipanga zimenezo zimene akupanga abambo kapena agogo. Koma tsiku lina anawafunsa kuti timaona kuti mukusoma daily koma sindikuona phindu lache, sindikuona phindu kuti daily tingosoma sitikumvetsa bwino, ndipo ndikayesa kuti timvetsetse pena timasekula kuti tione chithandauzo chake, koma tikangoseka Qur'ani ija ndimayiwala. Ndi abambo akulu aja sanayankhule zambiri, angumtenga kuti taona basket imene timasuka makala, uitenge basket upite nacho kusinje paja ukatunge mumadzi ubweretse. Ndi mwana uja sanamvetse zimene afuna afotokoze abambo aja, koma kuti anali bambo anangovomera, watenga basket wapita watenga madzi wathamanga kuti abwerere ndi madzi, koma basket imasunga madzi kati madzi onse anatayika. Tsiku lina wayesa kuti athamange kwambiri apangeso zomwezo abwere walephera kuwafotokoza bambo. Tsiku loyamba so sizikutheka, tsiku linaso wafotokoza nkhani yomweyo kuti sizikutheka, kapena iweyo sukulimbikira tayesaso. Deka chitatu anapita abambo aja abwera kunja kuti amuoneso, ndi iyeso anafuna kuti awaonetse kuti andione ndikulimbikira ndikuthamanga kwambiri, koma sizikutheka. Ndi atathamanga kwambiri kufika kwaonetsa kuti taona madzi kulibe, sizingasunge madzi. Ndi abambo aja amuuza okay, madzi mulibe, koma chimene chasintha ndi chani? Tachione basket bwinobwino. Ndi ataiona ndikati koyamba kuiona bwinobwino kuti yachapidwa yayera, inali yokuda chifukwa amasunga mochani makala. Tsopano iye wapita kusinje katatu wabwera nacho wopanda madzi, koma chachitika chani? Chayera eti mwamvetsa. Ndi abambo aja amfotokozera chimozimozi kuti Qur'ani ija tikayisoma ngakhale ife sitikuona phindu, koma katimo Allah subhanahu wa ta'ala akuti yeretsa. Tamvetsa? De ifeyo tisasiye Qur'an, maulama kutiuza kuti daily tizisoma, mabarakat ziphindu zake zilipo zambiri, singatiganize singaziwerengeso. Maena hadithi kuti amene asoma harf imodzi de thawabu yake ndi 10. La aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Sindikuti alif lam mim ndi liwu imodzi yayi, koma alif padera maripiro 10, lam padera maripiro 10, mim padera maripiro 10. Ndetingoti alif lam mim tapeza zingati 30. Ndikuti munthu akusoma juzi imodzi daily maripiro ake akhala ngawerenge